ฮัลโหลสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วบ้าง Recording is progress right now 1 2 3เสียงดังฟังชัดไหมเนี่ยใครเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากไปเช็คชื่อในไลน์หน่อยแล้วกันนะครับสิวพรตุรสใครที่เข้ามาแล้วนะครับเช็คชื่อในไลน์เลยนะไปดูกลุ่มไลน์ก่อนนะครับแล้วก็เรารันชื่อเลยนิสิตบางส่วนเรียนที่มหาวิทยาลัยเรียน1 account ประมาณ10 คนสุดยอดโอเคใครเข้ามาแล้วนะให้กด1เข้ามาก็ได้นะครับในซูมแล้วก็ไปเช็คชื่อเลยเรียนด้วยกัน10 คนมี account นี้ด้วยนะครับน่ารักมากเย้10 คนไหมลองนับก่อน1 2 3ครบเลยครับโอเคไม่เป็นไรจริงๆแล้ววันนี้ก็เห็นว่าอีกเซกหนึ่งต้องเรียนออนไลน์ไอก็เลยเคิร์ฟเท่ากันให้เป็นแทร็กเดียวกันก่อนเจอกันวิกหน้าก็ได้นะครับมีอะไรก็ถามทักทายได้นี่มาแล้วเช็คชื่อเลยครับพร้อมแล้วเช็คชื่อเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาซ้อมอินเทอร์วิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนใครอยากเป็นตัวแทนก็สามารถเปิดไมค์รอได้นะครับทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว2ของ ECP นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำ present เสร็จนะ present เป็นภาษาอังกฤษนะครับเราเก่งกันอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับก็จะเป็นตัวอีเมลนะก็อ่าน passage ให้เพื่อนฟังแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วแต่เป็นยังไงก็ได้ให้เรา get to the point นะครับในส่วนของ TOEIC นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาโจทย์มาฝึกทำนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแพทเทิร์นของตัวโจทย์ในส่วนของ present เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ5แบบ5 type แล้วกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นในเรื่องของการ purpose of the email หรือว่าเป็น main idea นะครับตัวที่2เนี่ยเราจะหาว่าแบบmeaning in context เป็นยังไงบ้างนะครับคำถาม type ที่3เนี่ยจะเป็น action plan ว่าเมลนี้เนี่ยส่งมาเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ตัวคนที่จะยังไงนะต้องทำต่อนะฮะหรือว่า staff พนักงานอะไรต่างๆในบริษัทเนี่ยทำกันยังไงตัวที่4ก็จะเป็น imply นะฮะ implication หรือว่าสรุปข้อความทั้งหมดหรือว่าแบบเฮ้ยกราฟิกมันเกี่ยวกันยังไง recommend ให้หาข้อสอบนะฮะ TOEIC ที่เป็น new TOEIC นะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟนะครับอินโฟกราฟิกต่างๆที่มันแอดเข้ามาเนี่ยเราจะได้แบบซ้อมมือหรือว่าแบบ get to the point มากขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากนั้นกลุ่มคนที่ present นะครับ week 3 4 5 6 7แล้วก็หลัง midterm เนี่ย10 11 12 13เนี่ยต้อง stand by นะครับเพื่อทำ conduct interview ในที่นี้คือการสัมภาษณ์นะครับ I am interviewer ส่วน you are interviewee หมายความว่าอาจารย์โดโดจะเป็นคนถามคำถามนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะเป็นคนตอบในแต่ละวีคเนี่ยนะครับจะมีคำถามประมาณ 4-5 ข้อให้เรา prepare ไปทั้งหมด
แล้ววันจริงเราจะ random นะครับ random เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบข้อละไม่นานนะประมาณ30วิถึง1นาทีแค่นั้นเองนะฮะก็คือตามที่เราเตรียมตัวมานะครับเพื่อรันคลาสให้มันsettle พูดง่ายๆคือ present ครึ่งชั่วโมง interview เต็มที่ก็ประมาณถ้าคนไม่ถึง10คนก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจากนั้นก็ listening ว่ากันไปเบรกนะครับไม่มีออนไลน์แล้วนะวิกน่าจะเป็นออนไซต์นะครับรีมายเลยเรียนด้วยกันชอบให้เขานั่นจังเลยนะครับโอเค good so เดี๋ยวนะแบบหนึ่งดูกันอันนี้ไม่มีอะไรขั้นเฉยพร้อมหรือยังเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่า attendance check เป็นยังไงบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30คนผ่านไป1 2 3 4 5 alright ได้อยู่นะฮะเช็คชื่อเข้ามาเลยนะครับออนไลน์โอเคนะครับ good all right so shall we start for class number 2 ECP 302 right 302 for all of you yep so today class I'm going to let you do a sample of mock interview and also we're going to do the practice test from the listening test is that right listening comprehension and we're going to go through the exam practice from part 5 and part 6 grammar and vocabulary together shall we start now อันนี้จะเป็นนี่คืออะไรเนี่ย just like that โอเคก็คือเป็น interview นะครับวิกนี้เนี่ยเราจะทำ sample เดี๋ยวจะมี sample ให้เราดูนะครับคนก็จะดูในline ได้นะครับก็ so basically for this right it's all about like the activity that you are asked to do interview just because I think that ECP the nature of the the course is that prepare you to to enter in the workforce or even like prepare you for career right or an future career yep so choose one of two from the following interview questions and prepare your best response เทอมที่แล้วเนี่ยเรา fix คำถามไปแล้วก็ให้เรา prepare แต่ว่ามันจะมี feedback นิดนึงว่าแบบมันไม่เหมือน interview เพราะกลายเป็นว่าเขารู้ว่าต้องตอบประมาณไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย กลายเป็นว่าเทอมนี้เนี่ยไอก็เลยให้เรา prepare ไปทั้ง5ข้อแล้วกันนะครับแล้วก็ random วันจริงอันนี้มันจะเป็นแบบactually กับ solid นิดหนึ่งนะครับ all right so for the first question is that can you introduce a little bit more about you อันนี้เป็น core question นะครับทุกคนต้องพูดอยู่แล้วนะครับสำหรับคำถามแรกที่เป็น introduce yourself นะฮะว่าเป็นใครเรียนอะไรจบจากที่ไหนพยายาม imagine ว่าเราจบไปแล้วนะครับจบไปแล้วแล้วก็กำลังสัมภาษณ์งานอยู่นะครับให้เป็น way practical นิดหนึ่ง all right so the second question is that what are your possible weaknesses here so we can focus on weakness is that right and then so meaning that if you talked about weakness meaning that you have to talk about your strength just because actually for the interview day if they ask you to say something about your weakness meaning that they're going to have to see some potential or even strength here right what are your strengths and potential for this for you or for this current position meaning that if you are good at communication or if you are really good at active listen or whatever right try to share for this kind of thing Are you consider yourself as a good leader? So this is kind of like a question that asks you to talk about, do you consider yourself as a team work or even individual, independent
worker. That's all right. But I can say that for a leader, leadership skill is very important just because everyone have to see yourself. It's not just only for follower, but you can say that you can be sometimes a leader in that group, right? And the last question is that ข้อ5คือ why are you interested in this position? And it's been reason why. For example, like if you say something that just because I graduated from this field, psychology, minor, blah, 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 right? And I think that it's suited for me just because I can use my essential knowledge, practical skill, blah, blah, blah อะไรไปนะครับพร้อมนะอันนี้เป็น sample question อีกครั้งหนึ่งนะครับตัว interview เนี่ยเราต้อง prepare ไปทั้ง5ข้อนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกมา2ไอจะ random ถามเนี่ยอาจารย์จะ random ถามให้นิสิตทุกคนเนี่ยตอบแค่2ข้อจาก5ข้อในแต่ละวีคนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ present วีคที่3ก็ไปดูjust like that นะครับของวีคที่3รันไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยวีคหลัง mid term เนี่ยมันจะสลับกันนิดนึงนะครับหมายความว่าวีคที่9เนี่ยเราต้องสอบ mid term ใช่ไหมครับแต่ว่าไอตัวclass เนี่ยมันจะรันเป็น9 10 11วีคที่10จะต้องไปดูวีคที่9ก็คือลบ1ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งมาครับ mock interview for the first question here. So this is the required questions, right? So can you introduce a little bit more about you? So you can talk about yourself, but here, this is a sample, right? หมายความว่าเป็น sample เฉยๆลองไล่เช็คนะครับ All right. So if someone asks you for the first question, right? So these questions reflect or explore the idea, how confident you are. And how will you prepare for it? Talking about yourself, is that right? So meaning that you just feel free to talk for this question just because it's not that hard. And I can say that all of you can do well for this question. หมายความว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวันสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะเช็คแค่ว่าเรามั่นใจหรือว่าเราแบบเราพร้อมนะ willing หรือว่า something พวกนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราตอบเนี่ยให้ตอบเป็นธรรมชาติเป็น natural เป็นแบบฟรีๆเป็นง่ายๆไปก่อนนะครับไม่ต้องไป pressure เยอะนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีบางข้อที่เราต้องตอบแบบฝึกคิดหรือว่า timing ในการคิดนิดหนึ่งนะฮะมันเป็น nature ของคำถามอีกทีหนึ่งso for example for this right well let's start off by introducing a little bit more about myself. I've been teaching an English teacher for almost 10 years over, right? Since 2015 up until now. I've completed a master's degree in English language teaching, right? Or ELT, and learning and did a foreign languages teaching certificate, right? And striving my best to seek an opportunity to work in a leading organization. As well as I would say that that is the reason why that I've made me come here today อันนี้เป็น sample version นะครับเราไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้ก็ได้แต่ว่าให้ลอง list ก่อนว่าเราจะพูดเกี่ยวกับตัวเราอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับตัวแรกเลยก็คือ talk about yourself ก็คือเป็นใครมาจากไหนจบจากที่ไหนอันนี้ต้องพูดตัวที่2คือให้พูดถึงสมมติเราไม่เคยมีประสบการณ์การทำงานเนี่ยให้เราพูดถึง activity นะครับในช่วงที่เราทำงานหรือว่าฝึกงานก็ได้เทรนนีที่ไหนบลาบลาบลาไปนะครับแล้วก็เล่านิดนึงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้อะไรจากตรงนั้นนะครับไม่ต้องเล่าสโคปนะเพราะเขาทราบอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่ว่าให้เราเล่าว่าเราได้อะไรเราได้สกิลอะไรบ้างเช่นpeople skills communication skill what else can be นะfor my working experiences right with a number of years of teaching experiences here I work as English language teacher. So for you can split a bit. For example, like you can be English teacher for a part-time, right? Or even you can be volunteer. You can be counselor. You can be advisor, whatever you can do, right? ก็คือหมายถึงว่าอันนี้คือ flexible นะ
ranging from secondary school, tutoring center, and university setting, with a wide range of teaching differences and expectations, right? Ultimate expectation here. And then in order to serve this expectation for my career and professions, I am looking forward to making a great contribution here. This one is a kind of a sample version. So for you, you don't have to say something like this, just because to those people who say something like this, meaning that they're going to have like, previous or a number of teaching experience before, in order to make sure that you can do something for the organization. So here I can say that just talk about the skills, right? That you are possessed from your training or even your study university. That's it. Clear นะฮะ clear ไหมclear กดหนึ่งเข้ามานิดนึงตรงนี้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับคือเปิดมาปุ๊บเรียกได้ว่าทุกคนต้องพูดให้ flow นะครับสำหรับข้อนี้เป็น required question นั่นเองนะกดหนึ่งน่ารักมากเลย10 คนด้วยนะดีมากครับขอบคุณนะโยmove ครับผม so for this question is chosen questions right หมายความว่าเลือกมานะครับก็อีก4ข้อที่เราต้องเลือกนั่นเองนะครับคือข้อ require เนี่ยต้องพูดกันอยู่แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะน่าสนใจนิดนึงต้องไปแพร่หน่อยนึงนะก็ search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตง่ายสุดนะครับลองไล่เช็ค what are your possible weaknesses here not taking criticism well อันนี้คือ I list มาให้ก่อนนะครับแต่ว่าเราแค่เช็ค list เฉยๆว่าเราเป็นตรงไหนนะครับเพราะมันจะใกล้ๆกันไม่ยากนะครับ impatient สมมุติเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเบื่องานง่าย impatient ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่อดทนนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของเบื่อชอบทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน lazy easily bored get bored ก็ได้เหมือนกันนะครับ procrastinate อันนี้น่าสนใจนะครับ some people may say that procrastinate meaning that is like postpone นะหมายถึงว่าแบบเลื่อนออกไป persistent อันนี้น่าสนใจแปลว่า persistent มีความหมายหลายเวนะฮะแต่ว่าในส่วนของ job career เนี่ย persistent แปลว่าเป็นคนไม่ฟังนะครับ not listen much I can say yeah take things personally อันนี้คือแบบเข้าข้างตัวเองนะฮะ let's say ว่าแบบส่วนใหญ่แบบก็คล้ายๆกับ persistent แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ positive กับตัวเองตลอดเวลาก็ได้นะครับ positive เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่า positive ในสิ่งที่ไม่ใช่ realistic อาจจะไม่ work นะครับstrong will อันนี้แปลว่าแบบจริงๆแล้ว strong will เราไม่ถือว่าเป็น weakness นะครับแต่ว่าอันนี้เขา list มาให้ก็คือ strong will ก็คือหมายถึงว่าเป็นลักษณะของลุยแล้วกันลุยฟีลนั้น passive ก็คือทำตามบางครั้งเนี่ยใน international organization เนี่ยเราไม่สามารถเป็น passive เสมอไปมันจะเป็นงาน corporate ส่วนใหญ่นะหรือกรณีที่เราเป็นหมอเป็นครูเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย passive จะทำไม่ได้จะต้องเป็น leader นั่นเองนะครับหรือกรณีที่เป็น does not like conflict อันนี้จะเป็น sample ลองไปเช็ค list ดูนะครับแล้วก็ถ้าโดนคำถามพวก weakness ต้องไปไล่เช็คดีๆว่าแบบweak ไหนที่โดนเรื่องนี้เนี่ยก็เลือกมาได้นะครับalright for example ลองไล่นะมีไหม for example okay what are your possible weaknesses here อะไรดี I can say I choose procrastinate and I think I consider myself to be a persistent so well I think that if you're asking for my weaknesses that I can say for today I think I'm not really straightforward or even some kind of like working or stuff or allocating my work is not that properly much so I can say I might not be able to manage something properly so I can consider myself that I'm a bit procrastinate something for some time right or even sometimes like some people share for some idea I can say that what I really
like disagree with that. So I might not be able to follow much. So this is my weakness that I have to improve to be better. All in all, I can say that just because the nature of work require some people to sit in that position. But to me, if I can improve our weaknesses to be better, it would be fine. Yeah. ก็พูดต้องพยายามจบให้เป็นแบบกำลัง trying hard อยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ weakness นะ clear ต่อครับอันนี้ยังต่อนะเดี๋ยวลองไปไล่เช็คดูก็ได้นะครับก็คือมี try มีพวกนี้เป็นคำศัพท์ที่เรา list ได้ข้ามไปเลยนะ1 2ยัง weakness อยู่ เยอะจังหรือว่าเราให้เด็กๆทำดีกว่านิสิตครับหน้านี้ใครอยากลองspeaking ไหมลองเลือกมาสัก1 ข้อใช่ลองเช็คซิลองเช็คลองใครอยากพูดลองเปิดไมค์ดูได้นะครับมีคำว่า shy lethargic แปลว่าแบบเหนื่อยง่ายหมายถึงว่าแบบเบื่อ long term planning ก็คือแบบ progress ไปสัก10 ปีอะไรอย่างเงี้ยwork ไหม strict strict กับทุกอย่างก็ไม่ได้นะต้อง flexible นิดหนึ่ง short sight แปลว่ามองสั้นไม่มองแบบ well rounded นะครับ selfish ไม่น่าเกิดในที่ทำงานเท่าไหร่ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของ corporation มากกว่านะครับfocusing on small detail อันนี้จะเป็นแบบละเอียดนะฮะทุกพิกเซลสมมุติก็อาจจะมีปัญหากับการทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆได้นะครับ take blame for others take blames for others ในที่นี้คือเป็นไงเป็นแบบโทษคนอื่นนะ something like that being straightforward ก็คือขวานผ่าซากใช่ไหมหมายถึงว่าแบบ hit จนเกินไปก็จะเป็นในเรื่องของ wording มากกว่านะครับแล้วก็ greedy ก็คล้ายๆกับ what is that selfish นะครับโลภอะไรพวกนี้ greedy that's it อันนี้เนี่ยจะเป็นภาพรวมของ weakness เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คก่อนนะครับเช็คปุ๊บแล้วก็ไปลองไล่ scenario ของเราเป็นไล่ประสบการณ์ว่าเฮ้ยเคยเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปข้ามไปก่อนก็ได้1 delegating tasks need to be right stubborn multitasking อันนี้เนี่ย weakness หรือเปล่าสมัยนี้ไม่ใช่นะครับเราอาจจะ cross ทิ้งก็ได้สมัยนี้ต้องแบบต้องฟังไปด้วย พูดไปด้วยนะครับจดไปด้วยนะครับแล้วก็ whatever multitask เนี่ยจะใช้เยอะในการทำงานในยุคโมเดิร์นนะครับหมายความว่าส่วนใหญ่สมมติว่าเราไปเป็นเด็กของเราสมมุติเราทำงานในHR อะไรกันนะครับ multitask เนี่ยจะเป็นตัวบอกเพราะ HR เนี่ยจะถามถูกไหมครับถามแล้วก็สังเกตวิเคราะห์โน่นนี่นั่นตรงนี้เนี่ยก็สำคัญนะ allows emotion to show blunt presenting แปลว่าเหมือนแบบ over นะฮะ over confident so you can say like that นะ impulsive แล้วก็ bossy ก็จะเป็นแนวแบบเอาตัวเองเป็นหลักนะครับพวก egotism สูงเนี่ยก็จะลักษณะนั้นแต่เป็นกันทุกคนนะไม่ต้องไป worry เพียงแต่ว่าต้องปรับแค่นั้นเองใช่ that's it clear move I'm going to let you read out loud first ขอ2 คนครับผมใครพร้อมเป็น volunteer บ้าง volunteer ดีกว่าอ่าน A แล้วก็อ่าน B ครับผมมีไม่งั้นขอ random ไปที่เรียน10 คนได้ไหมฮะเรียนด้วยกัน10 คนขอ volunteer 2 คนได้เปล่าแป๊บนึงนะคะอาจารย์ได้ครับ โทษนะห้องที่เราต้องเรียนออนไซต์ที่ไหนครับชั้น15 ห้อง 1ค่ะตอนนี้พวกหนูก็อยู่กันที่ชั้น15ชั้น15 ห้อง 1นะครับโอเคโอ้ยชั้นสูงเลยสูงที่สุดของตึกนั้นได้ปะ
มีกี่ชั้น ใช่ ตึก ค่ะ นะโอเคโอเค ไม่รู้เหมือนกัน หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเจอกันนะครับ ชั้น15 โอ นะ เค ครับ ค่ะ 11 โมงโอเค โอเคค่ะ ฮะ ทุกคนเงียบนะทุกคนเงียบ โอเคค่ะ A นะคะ what are your strengths and potential for this current position? For me, I consider my leadership skills to be one of my greatest strengths. During my time as a department head, I successfully merged two terms and organized training programs for all team members to ensure that everyone was confident in their new role. As a result, we were able to increase sales by 5% within our first month as a new team. Thanks to my experience as an HR representative, I have gained excellent communication skills. I was responsible for facilitating informational workshops for staff members and mediate any conflict in the workplace. I have also completed a course on effective communication from UCLA. All right. Thank you so much for your sharing reading out loud for us together. So for this one is that talked about strength or even potentials, right? So the first example here, consider leadership skill to be one of the greatest strength. When it comes to talk about leadership skills, so what you need to do is that just talk why you choose it. Okay, so basically you can say from your own experience. I can say, for example, this one. So during my time as a department head, meaning that you did something on that position already. So for you, some of you may got training or a trainee for some places. Is that right? So you can talk about if you do some kind of things that is related to leadership or even something that you consider yourself to be strength or even potential here, try to talk about your own experience, okay? I successfully merged two teams and organized training programs for all team members to ensure that everyone was confident in their new roles, meaning that this one is try to, let's say talked about the success or previous success, past success, in order to make sure that everyone understood what you are going to say. Okay, so as a result, so you have to explain for more, elaborate, or even identify the result or solid achievement here to make sure that you can do something better. Just because when it comes to talk about your positive result, it might reflect your strength here. Okay, yep. ประมาณนี้นะ the second alternative example here, thanks to, because of, you can use whatever you can you can use for your speaking. Yeah, thanks to my experience as an HR representative, right? I've gained excellent communication. So here we are talking about excellent communication skills. I was responsible for facilitating information workshop for staff members. Is that right? And mediated any conflict. So meaning that effective communication skill, not just only good at communication, but sometimes like you need to handle with lots of problems between or among peoples. Okay, so what I can say more. So this is the the matter of your experience that you have to talk about in your your interview day. Yeah. ตามนี้นะครับอันนี้คือดึงมาจากอินเทอร์เน็ตนะมันก็จะดูเป๊ะๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าวันจริงที่เราตอบเนี่ยไม่ต้องไป perfect version นะครับเราต้องการให้ explore idea กับ ability to speak 2 ตัวที่ไอจะดูคือ explore idea กับ ability to speak เท่านั้นเองนะครับ that's it ต่อครับใครอยากเป็น volunteer C D and A นะ reading out loud ไปมีไหมถ้าไม่มีไอต้อง random นะหรือว่าจะเอาเรียนด้วยกัน10 คนต่อครับคนที่2 ใน 10ครับผม
เดี๋ยวนะไอขอเช็คก่อนนะใครอยู่บ้างฟ้าใสได้ไหมฟ้าใส Are you there งั้นต้องเลือกนะครับขอ random นะครับทุกคนI'm going to choose สิการ468อยู่ไหมครับ 468 are you there yep มาเล Yes, I'm here. ย okay C D and E okay go ahead 1 2 3 go Okay. I have 5 years of experience as a copywriter and consider myself to have a strong writing skills. I was promoted to an editorial position after 5 years at the company. So I have also improved my editing skills thanks to my new role. I am very honest when I feel that my workload is too large to accept another task, or if I don't understand something, I always let my supervisor know. My people skills are my greatest strength. I find it easy to contact with almost anyone, and I often know how to empathize with others in an appropriate way. thank you so much for sharing here good ดีมากครับ excellent นะ so yeah still in strength right strength okay so I have 5 years experience as a copywriter and I consider myself to have a strong writing skill so meaning that this one is kind of like if you are really confident in your writing skill right so you can say or talk about that yeah so I was promoted to an editorial positions after 5 years at a company. But for you, for some of you may think that how come just because you don't have any experience to talk about, right? What you need to do is that just say something that you did previously. So let's say like in a class or in the training program or where you work as a part-time job or whatever, so you can share this kind of thing together. Yep. So this one is would be like a strong writing skill, right? Try to mention the skill you have first, and then after that you just elaborate or extend more. I can say that you have to describe the situation, experience based on your skill here. And did up here, and I'm very honest when I feel that my workload is too large to accept another task, or if I don't understand something, I always let my supervisor know. So this is the kind of thing that's very important, just because sometimes like, yeah, as you are training of the internship program or something like that, right? You might not be able to know everything at that time, but what you need to do is that you have to ask and confidence to ask for your supervisor just because they're gonna have like something to share. But what we need to do is that we have to ask for. So this kind of thing can be related to the honest or respect to others too. So you can say like what we need to see or encounter in the reality is that we have to work with people, meaning that if you don't really understand the way people do together, it might not be it might not be a good way to do so. Yep. So here, sometimes we can say something negative, but we turn it to be better. It might be a strength too. So it depends. For example, like I can say that I'm poor at writing skill. Once I work really hard, I practice more, or even I read lots of article and then see writing style a lot, so I can apply it to my writing skill. So this is the only thing that I can say that my strength for writing skill. Let's say whatever. And the last one is that my people skill are the greatest strength. I find it easy to connect with people, almost everyone. So this one would be like a communication
and people skills, right? So if you're good at speaking, I can say that you might be able to be good at people skills too, just because everyone have to talk to each other. Yep. ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น strength สรุปง่ายๆอีกรอบหนึ่งก็คือว่าพูด skill ก่อนแล้วก็ explain กับ situation นะฮะหรือว่าเป็น experience ก็ได้เราทุกคนเนี่ยยังไม่ได้ทำงานแต่ว่ากลุ่มเรานี่โชคดีได้ไปเทรนเขาเรียกว่าไปฝึกงานก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาพูดได้ apply ได้ในส่วนของ mock interview นะครับว่าเราได้อะไรจากตรงนั้นบ้างนะเคลียร์ไหมเอ่ยเคลียร์พิมพ์เคลียร์นิดนึงเคลียร์เลยนะมีคำถามถามได้นะครับสำหรับใครที่เฮ้ยต้องวีคหน้าแล้วยังพร้อมไม่พร้อมถามอาจารย์โดโดได้เพราะตัวนี้ถือว่าเป็นสกิลใหม่ที่อยากให้เรา impress แล้วก็ฝึกให้ได้นะครับเพราะว่า ECP นี้ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะปี 4ดังนั้นถ้าสอบ TOEIC นะครับเกิน700แล้วนะครับลืมบอกไปสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครที่ prefer ต้องการ skip course นะครับเราจะมี option ก็คือว่าสอบ TOEIC จริงนะครับให้ได้700ขึ้นแล้วมายื่นให้อาจารย์โดโดนะครับเราก็จะได้ A auto เลยนะครับแต่ว่าเราจะมา attend class เป็น sit in ก็ได้หรือว่าจะทำ activity ด้วยกันก็ได้แต่ว่า play safe ก็คือ A sure นะถ้าทำอย่างนั้นหรือถ้ามาเรียนก็เราสอบนะฮะใน in-house หรือว่าตัวเขาสอบ TOEIC เนี่ยให้ได้650เราก็650แม่เท่านี้ไม่ใช่650ตัวนี้600ถ้าได้600ปุ๊บก็ได้ A นะครับแล้วแต่เราไปเวทเองนะโอเค good เคลียร์มาแล้วนะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันนี้ไปฟัง listening ครับผมวันนี้ฟังนิดเดียวพอนะฮะฟังแค่1-21, 2, 3 go if you're ready อันนี้ปะไม่ได้โอเคนะเดี๋ยวให้ฟังแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเบรกสัก15 นาทีหลังจากฟังเสร็จโอเค 1, 2, 3 go Listen to the 4 statements. A. The ship is very modern. B. Passengers are boarding the ship. C. Palm trees are planted along the waterfront. D. People are having a party on a boat. Statement C. Palm trees are planted along the waterfront. Is the most accurate description of what can be seen in the photograph. Therefore, you should mark your answer choice C. This part will now start with question 1. Select your answers as you listen. Number 1. Look at the picture marked number 1 in your test book. A. One of the men is writing on a document. B. One of the men is checking his watch. C. One of the men is looking in a drawer. D. One of the men is passing out pens from a box. Number 2. Look at the picture marked number 2 in your test book. A. They're hanging a picture on a wall. B. They're setting the table. C. They're opening a window. D. They're rearranging some furniture. Number 3. Look at the picture marked number 3 in your test book. A. She's putting away a microscope. B. She's taking off a coat. C. She's examining some safety glasses. D. She's using some laboratory equipment. Number 4. Look at the picture marked number 4 in your test book. A. A man is pushing a shopping cart. B. A man is waiting to make a purchase. C. A man is holding some merchandise.
D. A man is assembling some shelves. Number 5. Look at the picture marked number 5 in your test book. A. Some customers are leaving a shop. B. A seating area is decorated with plants. C. A worker is repairing some light fixtures. D. A bench is being moved into a corner. Number 6. Look at the picture marked number 6 in your test book. A. Some suitcases are being loaded onto a bus. B. Some people are crossing an intersection. C. Some buses are parked in a garage. D. Some people are lined up at the side of a road. Part 2. Directions. In part 2 of the test, you will listen to 25 questions, each followed by 3 potential responses. The responses will be marked A, B, and C. All questions and responses will be spoken only once and not written down. For each question, choose the response that accurately answers it. This part will now start with question 7. Select your answers as you listen. Number 7. Do you want some coffee while you wait? A. No, we don't need the copies now. B. Yes, that'd be great. C. It was scheduled for 10 o'clock. Number 8. Where will the conference be held this year? A. In Düsseldorf, Germany. B. Tuesday or Wednesday? C. Yes, I met him there. Number 9. Who did you contact at the bank for your business loan? A. Her name was Leslie. B. Sorry, I can't lend it to you. C. Yes, I opened an account. Number 10. When is the safety inspector due to visit the factory? A. I didn't expect it. B. Monday at the latest. C. On the factory floor. Number 11. What's the membership fee at the fitness center on Oak Street? A. They were highly recommended. B. The shop's on Washington Way. C. €20 a month. Number 12. Where can I store my luggage? A. You can check out now. B. It's no trouble at all. C. At the service desk over there. Number 13. Who's managing the production line? A. In about 2 weeks. B. It's Lisa's shift. C. From the warehouse. Number 14. Isn't the bridge still closed? A. No, I think it's been repaired. B. It's not far from here. C. The store closes at 9. Number 15. The chair in my office is very uncomfortable. A. Let me find you another one. B. It's a difficult decision. C. There's room for 6 at the table. Number 16. Which printer did you buy? A. Unless we have more paper. B. The publisher's on Madison Avenue. C. I ordered the cheapest one.
Number 17. How do I enter your contest? A. No, I didn't have time. B. The winner receives $50. C. The instructions are on our website. Number 18. I can make a list of the candidates for the receptionist position. A. Yes, they'll probably receive it soon. B. Thanks, that would be very helpful. C. When was Ms. Chen hired? Number 19. Is this enough food for everyone who's coming? A. He'd prefer pizza. B. That should solve the problem. C. Well, some people are bringing their lunch. Number 20. You finished installing the updated software on all the computers, right? A. Yes, the system is working better now. B. A new art installation. C. He's a technology consultant. Number 21. Could you give me a ride to work tomorrow? A. For the Ritterson firm. B. My car's still in the shop. C. They're on my desk. Number 22. Why did the finance department send that memo? A. You received a memo? B. I'm sure they can do that. C. Directly to the client. Number 23. You accept submissions from freelance writers, don't you? A. Not at the moment. B. A small application fee. C. He's an editorial assistant. Number 24. Can I place an international call from my hotel room? A. Gate 6 is on your right. B. The cashier's open. C. There will be an extra fee. Number 25. Who can show me how to set up the projector? A. I just saw this month's figures. B. I can in a few minutes. C. A new project. Number 26. Let's move to a quieter location. A. They moved to Singapore last year. B. A new apartment building. C. Room 503 is empty. Number 27. How did the event planner decide on the color scheme for the banquet? A. After the holidays. B. He used colors that match our logo. C. Please order more tablecloths. Number 28. Our train will be an hour late. A. I hope the client can push back the meeting. B. We really enjoyed the training. C. Tracks 7 and 8. Number 29. Do you think we should leave now or can we wait a bit? A. I'll have a little bit. B. You can leave it here, thanks. C. What's traffic like this time of day? Number 30. I think my interview at the television station went well. A. My favorite show. B. I didn't know they were hiring. C. It's on the application form. Number 31. Wasn't the budget report supposed to be finished this morning? A. There was an error on page 2. B.
I suppose it'll work. C. No, by the director's office. Part 3. Directions. In Part 3 of the test, you will listen to 13 conversations. Every conversation will be followed by 3 questions about it. Each question will have 4 answer choices, marked A, B, C, and D. Each conversation will be spoken only once and not written out. For each question, choose the answer choice that accurately answers it. Questions 32 through 34 refer to the following conversation. I'm glad your store carries the new EPG8 smartphone. I've been waiting a long time to get it. Yes, there's been a lot of interest in this phone. What colors does it come in? 3, white, black, and gold. However, since the phone has been in such high demand, our store doesn't have all 3 colors in stock now. Oh, what colors do you have? Let's see. We have black phones, but no white or gold. We can place an order from the warehouse. The black phone looks nice. I think that's the one I'll get. Okay. Follow me to the register and I'll ring up your purchase. Then I'll activate the device for you. Number 32. What are the speakers discussing? Number 33. What does the man ask about? Number 34. What will the woman most likely do next? Questions 35 through 37 refer to the following conversation. Hi, Charlie. The driver who usually delivers our merchandise to the JM Cuisine store is out today. Do you think you could make his 4 o'clock delivery for him this afternoon? All right, but I've never made any deliveries to that store before, so I'll need some directions. How do I get there from our warehouse? I suggest taking Route 5 and getting off at the 6th Street exit. Once you're there, don't forget to have the store manager sign the delivery confirmation form. Number 35. What does the woman ask the man to do? Number 36. What does the man say he needs? Number 37. What does the woman remind the man to do? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. Hi, I'm calling about the International Food Expo next month. I tried to sign up online for a display space, but I couldn't submit the form. Are you accepting any more registrations? I'm sorry, but we're currently having some problems with our website, but I can register you by phone. Is this your first time attending the expo? No, I had a booth last year. In fact, I'd like to have the same exhibit location again, if possible. Let me check. What name was the registration under? I can look up the records from last year and see if that space is still available. Number 38. What is the woman trying to do? Number 39. What has caused a problem? Number 40. What information does the man ask the woman for? Questions 41 through 43 refer to the following conversation. Hi, Tricia. I was just looking over the advertisement that you finished for Jennings Bank, and you did a wonderful job. Thanks. It was a great campaign to work on.
Would you consider joining my team for our new contract with Circle Bookings? They're a popular travel website, and they're looking to expand their market with some new advertisements. It sounds exciting, but at this point, I really can't say. I have a meeting with my manager tomorrow morning, though. Okay. Would it help if I stop by your meeting and go over the details with both of you? This way, your manager will know what the project entails. That sounds good. Number 41. Where do the speakers most likely work? Number 42. What does the woman mean when she says, I really can't say. Number 43. What does the man propose? Questions 44 through 46 refer to the following conversation. Hello, I'm calling about renting a furnished apartment from your agency. I'll be in Kiev for 2 months on business, and I'd rather stay in an apartment than a hotel. We'd be happy to help you. Can you tell me a little more about what you're looking for? My office is in the city centre on Pushkinska Street, and I want to be within short walking distance of it. I'd like a one-bedroom apartment that has internet and cable television. Do you think you might be able to help me with this? We do have several rental properties in that area, though I'll need to check their availability. What are your exact arrival and departure dates? Number 44. Where most likely does the woman work? Number 45. What does the man say about his office? Number 46. What information does the woman request? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. Mr. Coulson, I'm a journalist for Health and Wellness magazine. May I ask you a few questions about the new employee wellness program that you introduced at your company? I've heard wonderful things about it. Sure, thank you. Well, basically, we focused on changes to our employee cafeteria. We hired Capers caterers to create healthy menu options. They now provide all of the food for the cafeteria. So what about costs? Doesn't that make the program very expensive? Well, yes, it does, but we feel the increase in cost is worth it in terms of employee health and morale. Number 47. Who is the woman? Number 48. What has the man recently done? Number 49. What does the man say about the cost of the program? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. I can't wait to hear William McGraw's speech today. I've read so many of his articles on risk management. I think this is one of the best business management conferences I've ever attended. I know, and there are so many people here. It looks like the only available seats are here in the back. Let's just sit in this row. The last row? I think we can do better. I'd like to see the slides that go with the presentation up close. Oh, don't worry about that. Look over there. There are presentation handouts piled up close to the front entrance. I'll get a copy for you if you'd like. Number 50. What type of event are the speakers attending? Number 51. Why does the woman say, I think we can do better. Number 52.
What does the man say about the presentation handouts? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Hello, this is Jeremy Sato. I was a patient at your medical clinic, but I recently moved to Kyoto. I requested that my records be sent to my new doctor here, but they haven't received them yet. Mr. Sato, yes, I see the request in your file, but because it's not signed, we haven't been able to transfer your records. Oh, I must have forgotten to sign it. I don't need to come in to do that, do I? No, I can email the form to you. Just sign it and send it back by express mail. Number 53. What type of business is the man calling? Number 54. What problem does the woman mention? Number 55. What does the woman say she will do? Questions 56 through 58 refer to the following conversation with 3 speakers. To start today's meeting, I'd like to talk about the recent drop in sales for our vitamins. Does anyone have any ideas? You know, what we really should do is start advertising on social media websites. That would increase our client base and give Nectar Vitamins a more modern image. Bob, didn't you create ads for social media at your last job? Yes, I did. I was responsible for promoting all of our products online. That's great. Well, Bob, would you be willing to present some tips on online advertising at our next team meeting? Sure, I can do that. Number 56. What problem does the company have? Number 57. What does the woman suggest? Number 58. What does the woman ask Bob to do? Questions 59 through 61 refer to the following conversation. Hello, Mr. Tan. Didn't your company use Zane Staffing Company to find a lot of your employees? Are you happy with the service they provide? Yes, we've used Zane several times to find qualified temporary help. Now that it's summer, my landscaping business is getting pretty busy. I'd like to hire a few part-time employees to help with some of our larger outdoor jobs. Oh, actually, Zane focuses on filling office jobs, so I don't think that their company would be the right one for you. I'm sure if you look on the internet, you'll find a company that specializes in staffing for landscaping work, though. Number 59. What are the speakers discussing? Number 60. What type of business does the woman own? Number 61. What does the man suggest? Questions 62 through 64 refer to the following conversation and chart. Tom, there's a new theatre production opening at the town playhouse, and some of us from work are planning to go. Are you interested? Sure, I've heard it's a good play. How much do tickets cost? It depends. Look, here's the information. We already have more than 10 people interested, so we should qualify for that price. That's certainly reasonable. Would that be for this weekend? Yes, after work on Friday. Do you want to go? Sure. Are you going to order the tickets? No, Mary Jones in the finance department is. You could give her a call and let her know to include you. Number 62. What type of event are the speakers discussing?
Number 63. Look at the graphic. What ticket price will the speakers probably pay? Number 64. What does the woman suggest the man do? Questions 65 through 67 refer to the following conversation and room schedule. Mr. Schaefer, the president of Greenwich Industries, just called. He's looking for a new law firm to represent his company, and he wants to come in on Thursday afternoon at 3 to discuss our legal services. That's exciting news. Greenwich Industries is a huge company, and they'd be our biggest client. Could you please reserve conference room A for the meeting? It's our nicest room. Actually, I already tried to, but that meeting room's already booked at 3. Let me take a look. Ah, it's been reserved by Greg. Well, I'm sure Greg wouldn't mind using room B instead. Yeah, that's true. I'll give him a call and ask him if he's willing to make that change. Number 65. Where do the speakers work? Number 66. Look at the graphic. According to the man, what event is Greg in charge of? Number 67. What does the woman say she will do? Questions 68 through 70 refer to the following conversation and list. Hey, Jenny, is the internet working on your computer? Yeah, I'm not having any issues with it. Well, I can't connect to it, so I can't see my email. Did the one with the latest budget report come yet? Let's see. Yes, here it is. Do you want me to send a response? That won't be necessary, but could you print it out for me? I need a copy of the budget report for the meeting this afternoon. Number 68. Why is the man unable to access his email? Number 69. Look at the graphic. Who sent the email the speakers are referring to? Number 70. What does the man ask the woman to do? All right. So everyone can break for 15 minutes เดี๋ยว break 15 นาทีนะครับเจอกันกันนะเดี๋ยว1 2 3 4 เจอกันได้เลย12 and 30 เที่ยงครึ่งนะครับเดี๋ยวมาต่อนะโอเคไหมฮะโอเคพิมพ์โอเคใครอยากเบรกพิมพ์โอเคหน่อยไปเบรกเลยครับโอเคครับ
เป็นอย่างไรบ้างใครยังอยู่บ้าง x y ให้หน่อยสิ x y ให้หน่อยเดี๋ยวเราเลิกเร็วขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามานั่งทำโจทย์ด้วยกันนะครับมีทั้งหมด10ข้อครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้เราช่วยกันทำก่อนนะสอนช้าๆหน่อยนะครับเหมือนเทอมที่แล้วสอนรีบสอนไวสอนไปไหนก็ไม่รู้นะฮะทีนี้วันนี้เท่าไหร่ครับ16ใช่ไหม16ขอคนที่ลงท้ายด้วย6ครับใครที่อยู่ในซูมลงท้ายด้วย6บ้างมีไหมต้องไปเช็คชื่อในไลน์แน่เลยสักครู่นะคนที่ลงท้ายด้วย6 stand by เลยนะครับลองช่วยเฉลยข้อ1กับข้อ2ให้หน่อยแป๊บหนึ่งนะwhat is that 126อยู่ไหมครับเพนพิชาอยู่ค่ะหนูตอบข้อ1ให้หน่อยลองไล่เฉลยหนูคิดว่าตอบข้อไหนดีเดี๋ยวสักครู่นะคะได้ครับน่าจะข้อ A หรือเปล่าคะ hotly show precisely quickly suddenly ทำไมเอ่ยก็มันมีคำว่า refuse ก็น่าจะเป็นnegative อะค่ะโอเค thank you ครับผมลองไล่ดูนะครับทุกคนsoข้อ1นะครับ Mr. Connor blah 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 shows little regard for his welfare of his employees and refuses to offer health insurance ถูกไหมครับก็ meaning ก็คือตัวนี้ refuse แปลว่าปฏิเสธถูกไหมครับปฏิเสธหรือว่าแบบ reject นั่นเองนะเพราะฉะนั้นสังเกตว่า little regard แปลว่าคำนึงถึงนะคำนึงน้อยมากเกี่ยวกับ welfare ความหมาย meaning ตัวนี้เนี่ยต้องเป็น negation หรือว่า negative นั่นเองนะครับเราต้องไปเช็คนะครับว่าตัวไหนที่มัน meaning negative นั่นเองอันนี้เป็นการวัด meaning in context ส่วนใหญ่ตัว part 5เนี่ยมันจะยากตรงที่ว่า incomplete sentence นะ remind ไว้เลยว่าถ้าเป็น structure มันจะมองง่ายนะครับแต่ถ้าเป็น meaning in context หรือว่าเป็น vocab นะมันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งลองไล่เช็คนะ hardly แปลว่าไม่ค่อยแทบจะไม่นะ something precisely ตัวนี้แปลว่าชัดหรือว่า clear นะครับ quickly เนี่ยจะขยายตัว manner ในที่นี้อย่างเช่น quickly run quickly walk quickly approach to โอเคไหมฮะส่วน certainly เนี่ยมันอ่านว่า certainly เนาะตัว phonetic เนี่ยไปไล่เช็คอีกทีหนึ่ง certainly ตัวนี้แปลว่าไม่อย่างเงี้ยcertainly ก็คือชัดเจน certainly show little regard little regard for the welfare of employees precisely ไม่ได้นะ cross ก่อนนะฮะจะขอใช้กันหนึ่ง quickly ไม่เกี่ยวตัวนี้เนี่ยต้องเช็คตัวนี้ regard for his welfare นะฮะ little น้อยมากก็คือโชว์น้อยมากนั่นเองนะครับชัดว่าน้อยมากคำตอบลงไปที่ D doc ทุกคนพิมพ์ D เข้ามานิดนึงครับจะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นwhat is that มันเป็น meaning in context นะครับความหมายคือว่าเขา refuse เพราะฉะนั้นคนนี้คือค่อนข้างที่จะชัดนะครับว่าไม่ได้โชว์โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่กรณีที่เราบอกว่า hardly เนี่ยมันจะตกอยู่ในhardly seldom พวกนี้แปลว่าแทบจะไม่นั่นเองนะครับจะยากนิดนึงไม่เป็นไรต่อนะข้อ2ครับผมใครต่อดีขอเช็คคนที่พิมพ์เข้ามานะฮะน่าจะ active performance 447อยู่ไหมครับธนพร are you there
อยู่ค่ะ หนูตอบข้อ2ให้หน่อยครับ นึงนะคะC หรือเปล่าค่ะ She cat greatly ถูกไหมครับค่ะ หลังไล่เช็คนะครับ recently published findings report that stress can affect people behavior in blah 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 different ways normally different way อันนี้ไม่น่าใช่ normally เนี่ยเป็น adverb of frequency ใช่ไหมครับปกติแล้วเราจะเช็คพวกแบบ always normally usually พวกนี้เนี่ยตามด้วยverb ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นแบบ study work whatever นั่นเองนะครับ show I'm sorry slowly เนี่ย manner refer to action นะครับ action ในที่นี้คือ walk talk yeah something นะ greatly อย่างมากแล้วก็ commonly แปลว่าทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ C ครับทุกคนพิมพ์ C เข้ามาเลยครับอาจารย์เริ่มจุนเพราะมีทั้งออนไซต์ออนไลน์เริ่มเบลอนะฮะออนไลน์ก็จะอีกแบบหนึ่งออนไซต์ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคมาครับso our July promotion ใครเดี๋ยวขอคนตอบก่อนนะเราจะได้ฝึกคิดนะฮะเฉลยหลังเพื่อนตอบน่าจะดีกว่านะขอเป็นเบญญภา449อยู่ไหมครับงั้นต้องหาเรียนด้วย10 คนแรนดอมมาสักคนหนึ่งสิอันนี้ยากจัง complimentary recommendation แล้วก็ recommending ลองไล่เช็คนะครับ our July promotion features a blah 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 fruit basket ก็คือเป็นของฝากใช่ป่ะ basket on arrival and 2 free bottles of daily water daily complimented complimented แปลว่าส่งแปลว่า support ถูกไหมครับสังเกตนะตัวที่ให้มาเนี่ยจะใกล้กันหมดเลยก็คือมีคำว่า meant complimentary อันนี้เป็นสัมมนาคุณนะฮะแล้วก็ recommendation อันนี้ recommend ไม่น่าเกี่ยวกับ fruit basket นะครับเราตัดทิ้งก่อนนะฮะ C และ D ใช่ป่ะ recommending ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นนั่นคำตอบลงไปที่ไหนฮะระหว่าง A และ B ลองไล่เช็คสิcomplimented เป็น adjective ที่เติม ed มักจะ refer ถึงสิ่งที่ถูกกระทำนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยให้ meaning เป็นแบบ support แต่ว่าเป็นแนวแบบยังไงฮะสัมมนาคุณเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ B boy พิมพ์ B เข้ามานะ B เข้ามาเลย B ยากไหมคำศัพท์ไม่ยากนะแต่ว่ามันจะมีการเวทแบบ tricky เบาๆนั่นเองนะโอเคตอบ B นะครับ complimentary ยับอีกสักข้อหนึ่งขอคนตอบก่อนนะ I ขอใครดีกดชกรอยู่ไหมครับรุ่งรัศมีลองตอบข้อ4ให้หน่อยครับ10 ข้อบอกนะฮะ10 คนเท่านั้นA ค่ะ A เนาะ perform well ถูกไหมฮะทุกคนพิมพ์ A มาเลยครับพิมพ์เกรดเข้ามาเลย The entire group perform ตัวนี้เป็น verb เพราะฉะนั้นตัวที่ขยาย verb ได้ต้องเป็น adverb ใช่ไหมทีนี้สมมุติว่าเราบอก best เนี่ยเป็น adjective good เป็น adjective better ก็เป็น adjective cross ให้หมดครับ B C D คำตอบลงมาที่ A ยกเสกนะ A 10 ตัวเลยนะครับอันนี้ไม่ยากนะ entire group perform best considering มาจากว่า which is consider the challenging circumstances and limited time available ครับ
ต่อนะเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะครับ5 กับ 6ครับผมคิดว่าสอนไปเลยน่าจะไวกว่านะครับขออนุญาตเปลี่ยนแทร็กนิดนึงนะ if you are the last person to leave the office do not forget to close the door blank นะครับคิดตามนะ on the way out to ensure no one can break in นะครับ intensely close the door close เป็น keyword นะครับ do not forget ห้ามลืม to close the door intensely กรณีที่เรา remind สักคนหนึ่งไปบอกว่า close the door ความหมายคือเราต้องการอะไรที่มันpolite หรือว่าเป็นในลักษณะของระมัดระวังหรือว่าปลอดภัยนั่นเองถ้าเราตอบเป็น intensely แปลว่าอย่างมากมันจะให้ meaning เป็น negative ทันทีนะฮะ pragmatic ตรงนี้เนี่ยไม่เอื้อเพราะฉะนั้น approximately แปลว่าเกือบครับเกือบไหมไม่น่าได้ loudly intensely cross approximately cross แล้วก็ loudly ตัวนี้ก็เสียงดังก็ไม่เอื้อเหมือนกันนะครับไม่ใช่นั่นเองเพราะฉะนั้น secure แปลว่าระมัดระวังหรือว่าplay safe ดังนั้นคำตอบลงไปที่ D doc พิมพ์คำว่า securely เข้ามาดีครับยาวไหมหรือว่าพิมพ์ดีพิมพ์ดีก็ว่าพิมพ์ดีก็ได้พิมพ์ดีมาเลยนะครับไปที่6นะครับบอกว่า we are sending this laptop computer for repair because we cannot figure out what is the blah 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 with it we are sending this laptop computer for repair because we cannot figure out ตัวนี้แปลว่าคาดเดาใช่ไหมหรือว่าค้นหาได้นะครับwhat is the blah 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 with it error substance burdened like a matter ส่ง laptop นะฮะเพราะฉะนั้นง่ายมากตอบ error พิมพ์ A มาเลยครับ error นี่เองความหมายก็คือ meaning in context ชัดที่สุดนะครับถ้าอยู่ตอบ substance ตัวนี้เนี่ยจะใช้กับ what is that composed substance หมายความว่าเป็นสารใช่ไหมสารนะ chemical substances let's say burden ตัวนี้เนี่ยมีความหมายหลายความหมายมากนะครับแปลว่า tough ก็ได้แปลว่าแบบ difficulty ก็ได้นะครับแล้วก็ matter ตัวนี้คือสาระนะครับแต่ว่า matter ส่วนใหญ่เนี่ย it doesn't matter มีความหมายเป็นกลางแต่ถ้าเกิดเราบอกว่า matter of fact ก็เป็น transition ไปหรือกรณีที่เราจะพูดถึงsubject matter ก็เป็นเป็นความหมายลักษณะของตัวอย่างนั่นเองนะตอบเลยครับ A ไปครับ move ไปที่7นะฮะบอกว่า management wants the sales force to emphasize only the positive blah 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 of our newly launched product line นะครับ features decade factors แล้วก็ features management wants the sales force to emphasize only the positive somethingอันนี้ต้องเป็น features นะชัดสุดถูกไหมครับ positive feature คือรูปร่างที่มันเป็นไงชัดเขาเรียกสวยงามนั่นเองนะถ้า fixture แปลว่าการซ่อมแซม decade ใช้กับระยะเวลานะฮะ timing แล้วก็ factor ตัวนี้คือส่วนใหญ่มันจะเป็น adjective plus noun เช่น various factor a number of factors ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับไปที่8ครับ overwork พิมพ์อะไรดีพิมพ์ D doc ดีขึ้นมาเลยดีก่อนครับ DD property overwork jobs on corporate blah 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 teach companies how to avoid white collar crimes such as indicator rating corporate something obligation แปลว่าข้อจำกัดหรือว่าข้อกำหนดนะครับ function corporate function ได้ไหม profitability ตัวนี้แปลว่ากำไรนะครับaccountability ก็คือเป็นความรับผิดชอบนะครับคีย์ของเราก็คือว่า company เนี่ยเป็นไงต้องมีความรับผิดชอบตรงกันในแง่ของ white collar crime ก็คือว่าเป็นอาชญากรรมของคนที่ทำงานในออฟฟิศนั่นเองนะครับwhite หรือว่า blue เริ่มสับสนละสักอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าคนงานแล้วกันจบนะครับคำตอบลงไปที่ D doc ครับพิมพ์ดีมาเลย DD corporate obligation corporate accountability
A ได้ไหม A ไม่น่าได้เนอะfunction ไม่ได้ profit ไม่ใช่ cross B C D ครับถูกต้องแล้วพิมพ์ดีเลยยากนิดนึงนะเทอมนี้จะเป็นแบบทรงนี้เพราะฉะนั้นข้อสอบที่เราจะเจอเนี่ยจะค่อนข้าง advanced กว่าเทอมที่แล้วนิดนึงนะปริการและ10ครับอยู่ our state of the art ตัวนี้แปลว่า modern นะครับหรือว่าสมัยใหม่ our state of the art cash register is blah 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 recommended since it can also track your inventory strongly recommended dramatically ตัวนี้จะขยายพวก increase decrease เพราะฉะนั้น recommend เนี่ยไม่น่าให้นะฮะ cross B directly recommended สมมติเราบอกว่า direct เนี่ยมันจะเป็น purpose นะครับอย่างเช่น I direct to you directly contact to teacher Dodo whatever ไป proficiently ตัวนี้ใช้กับ skill เช่น English proficiency ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ข้อเดียวครับ strongly recommended หรือว่า strongly agree ตอบ A พิมพ์ A ครับโอเคนะไม่ยากข้อสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับ explain it there the company has hired outside consultants to work on the project which will be divided into blah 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 มีคำว่า phrases แต่มี s นะฮะ period phrase แล้วก็ particles เป็นไปได้หมดเลย divided into ต้องเช็คครับผม work project ใช้กับอะไร phrase ได้ไหม phrase นี้ไม่น่าได้เพราะ project ไม่น่าจะเกี่ยวกับ phrase phrases ตัด a ทิ้ง period ได้ไหม period of time ต้องตามด้วย time นะส่วนใหญ่นะครับ collocation ต้องมาตัดทิ้งครับไม่เอา phrase ชัดสุดนะส่วน particles ตัวนี้ไม่เกี่ยวต้องเป็นแบบ substances หรือว่า chemical พวกนี้แทนนะครับคำตอบลงไปที่ C ทุกคนครับพิมพ์ C โอเคเก่งมากพิมพ์นิดนึงทีนี้ตัว text completions นะเราสอนเร็วๆนิดนึงนะครับเราจะได้ปิดไวๆนะครับ10เที่ยงเท่าไหร่แล้วกี่โมงแล้วตอนนี้บ่ายโมงไม่น่าจะถึงบ่ายโมงครึ่งนะ let's say อย่างมากก็บ่ายโมงนิดบ่ายโมง10 นาทีก็ปล่อยละนะโอเคสำหรับ text completion นี้จะ sample ให้ดูแค่ตัวอย่างหนึ่งที่เหลือให้เราไปทำข้อสอบนะฮะเพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่ใกล้เคียงกับข้อสอบ final หรือข้อสอบ midterm ที่เราจะเจอกันนะครับแต่ถ้ามีคำถามเดี๋ยวถามได้นะฮะสิ่งที่เราจะเจอหรือว่าเราจะต้องอ่านนะครับในส่วนของ part 6 หรือว่า text completion ตัวนี้ก็คือว่าเป็นอีเมลซะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้เนี่ยดึงมาเป็น letter หรือว่าจดหมายเองนะครับบอกว่าอะไรฮะWe are pleased to inform you that you are one of the finalists in our research for the position of chief purser for Pan Globe Airlines. After ตัวนี้ ตัวนี้ต้องตามด้วย Geron จำไว้เลยนะ Geron review ตัวนี้แสดงว่าเรามีคำว่า review ไปแล้วเป็น Geron ความหมายคือว่าตัว review เนี่ยทำหน้าที่แทน verb ใช่ไหมฮะ Geron เนี่ยส่วนใหญ่ form ของมันเป็น verb แต่ว่า function เป็น nounคีย์ก็คือว่าถ้าเราเห็นคำว่า after ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องตามด้วย something ที่ขยาย review ตัว review ถ้านับเป็น verb เราต้องการ adverb นะมาร์กไว้ก่อน adverb อย่าไปหานะ your resume so we would like to invite you to our head office in Chicago for an interview the interview blah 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 Thursday morning ให้ time phrase มาแสดงว่าเกี่ยวข้องกับ tense นะครับ interview เนี่ยถ้าส่งเมลลักษณะนี้เนี่ยจะต้องเป็น future นึกนะฮะ assume ไปก่อนว่าเป็น future แต่ว่า future future perfect future สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเข้ามาว่ากันแต่ว่ามาร์กไว้ก่อนว่าตัวนี้น่าจะลงไปที่ future นะไล่ไปลองไล่เฉพาะอ่านไปนิดนึงนะ glance หน่อยไล่เช็คตรงนี้ฮะ transportation to and from Chicago is your own responsibility successful candidate blank on Monday นะครับ successful candidate เนี่ยมีคำว่า on Monday เป็น time frame อีกแล้วนะซึ่งทีนี้เนี่ยตัวนี้ต้องเป็น future ถ้าเกิด blank 2 เป็น future ตัว3ก็ต้องเป็น future อันนี้คือ what rank tense นั่นเองนะลองไปไล่ดูครับดูข้อหนึ่งก่อน taking care
with care carefully แล้วก็ care about เมื่อกี้ fix มาแล้วว่าเราต้องการ adverb คำตอบลงไปที่ C cat พิมพ์ C ครับ C ทีนี้ตัว2นะลองดูนะ will be scheduled for is scheduled on will be scheduled in แล้วก็ is scheduled at ทีนี้กลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งสมมติเราเห็นคำว่า Tuesday morning preposition ที่ตามด้วยวันจะเป็น on เสมอถูกไหมฮะอีกครั้งนะฮะ preposition ที่ตามด้วยวันเวลาเนี่ยจะเป็น on นะถ้าเป็นถ้าเป็นเดือนเดือนก็จะเป็น in นะ in September right in 1990 but if you say something on that exact day you can use on as a preposition plus Tuesday here the answer will go for หา on ให้เจอครับ for on in at คำตอบลงไปที่ B boy นะและสุดท้าย successful candidate will be notified will be reported will be presented แล้วก็จบด้วย will be prosecuted ความหมายก่อนนะ notify แปลว่าแจ้ง reported แปลว่ารายงาน presented ตัวนี้แปลว่า present เราเป็นคน present หรือว่าถูก present นะฮะแล้วก็ prosecute แปลว่าดำเนินการอันนี้ใช้ในทาง law นะฮะ prosecute law firm or some bad behavior something like that นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องการแค่คำว่าแจ้งใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่า successful candidate เป็นไง will be notified right on Monday คำตอบลงไปที่ A พิมพ์ A ครับพิมพ์เกรดเข้ามาเลยนะ that's it okay good เคลียร์นะครับเคลียร์ไหมเคลียร์ให้พิมพ์ perfect เข้ามานิดนึงนะครับข้อสอบที่เป็นข้อสอบmidterm นะเหมือนกับเทอมที่แล้วแต่ว่ามันจะความยากหรือว่าความซับซ้อนมันจะสูงขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ว่ามันเป็นข้อสอบ TOEIC แหละก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะครับลองไปทวนตัวนี้เนี่ยจะเป็น passport test นะครับเราจะให้เราทำ passport test week ที่8กับ14นะเพราะฉะนั้นเราไปไล่ทวนดูได้นะครับมีคำถามหรือว่าไม่เคลียร์ไงก็ถามเข้ามาได้นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็จบด้วย90ทีนี้ตัว midterm เนี่ยเราจะตัดมาทำเฉพาะตัว text completion นะครับสำหรับเทอมนี้นั่นก็หมายว่าอยู่ต้องอ่านทั้ง paragraph แล้วก็match นะครับ match ในที่นี้คือในเรื่องของgrammar นะครับก็คือเป็น structure กับ grammar แล้วก็มีคำศัพท์นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากมากเพราะฉะนั้นลองไปฝึกทำดูนะครับขอเฉลยได้ประมาณลองฝึกทำก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ยังไงเดี๋ยวไอจะส่งเฉลยให้ใกล้ๆสอบ midterm อีกทีหนึ่งมันจะเป็นทรงนี้นะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไอขอส่งไฟล์ก่อนวันนี้คำศัพท์เทอมนี้จะเวอร์ไปนิดหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง302แชร์ลิงก์แน่เลยทุกคนไปดูในไลน์นะไปดูในไลน์นะครับส่ง Google Doc ไปให้แล้วEditor ทุกคนสามารถ Editor ได้ถูกไหมโอเคทีนี้ด้วยความที่เทอมนี้เนี่ยต้องเรียน on site นะครับเราก็เลยต้องแบบ report เป็นทำใน Google Form แทนไม่ใช่ทำใน Google หรือว่าทำในไฟล์เอานะครับคำศัพท์ที่เราจะมีเนี่ยเหมือนเดิมเลย pattern ของตัวนี้เนี่ยเป็น signature ของ ECP อยู่แล้วนะครับ 2.1 2.2 2.3 คือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูเลขตัวเองเป็นหลักนะครับ oblivious distinctively progressive conventional disguise isolation unapproval deceitful obviously แล้วก็ interruption นะครับทุกคนไปดูในไลน์แล้วก็เข้าไปในลิงก์นะครับแล้วก็ดูเลขตัวเองปุ๊บพิมพ์ synonym คำที่1นะพิมพ์ synonym คำที่2ลงไปในบ็อกซ์ลงไปในตารางนะครับทีนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเสร็จ 2.1 บอกนะครับเดี๋ยวเรา move ไปทำ 2.2 ต่อ
ถ้าเสร็จแล้วนะถ้า cover แล้วนะครับเราพิมพ์ดันเข้ามาใน Zoom นิดนึงเพื่อที่เป็นสัญญาณให้ไอเปลี่ยนสไลด์นะครับ อาจารย์ครับข้อ3นี่คือ progressive หรือ pregressive ครับ progressive น่าจะพิมพ์ผิด โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับผมก็ว่าอยู่นะฮะหาไม่เจอแน่เลย มาครับ progressive นะอยู่พิมพ์ root word เข้าไปใน box ด้วยนะอันนี้เป็นไล่ทัวร์เลยทุกคนสามารถ edit แล้วก็แชร์เข้าไปในนี้ได้เลยนะเพราะเป็นไฟล์ที่เราใช้ร่วมกันนะครับพิมพ์จากที่อื่นแล้วก็ค่อยไปใส่ในนั้นก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เร็วขึ้นไม่งั้นมันเข้าไฟล์เยอะไม่ได้ปะไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปทำหน้า2กันนะครับ 2.2 ดันนะไปที่ Q2 นะครับ Q2 คือ 2.2 apparent exertism conversely hard working laziness generosity accommodation emptiness contribution แล้วก็จบด้วย exasperated คำศัพท์เวอร์นิดหนึ่งนะฮะลองไปหา synonym มาแล้วก็พิมพ์เข้าไปในตารางนะครับ
อาจารย์คะ ครับผม อาจารย์คะข้อ ครับ 2อะค่ะ ข้อ มัน สอง ค่ะ สองไหนเอ่ย ข้อสองนี้นะคะ หน้านี้อะค่ะ มัน หน้า แบบว่า นี้ ไม่เจอมัน หาไม่เจอ แปล สิ ว่า ก็ อะ แส ไร ดงว่า อะ พิมพ์ผิดแน่เลย ขอเช็คก่อนแป๊บหนึงนะครับ ค่ะ Exertism Exertism ไม่มีจริงด้วยนะฮะ สักครู่นะ Exertism ก็ไม่มีอะนะ เปลี่ยนดีกว่านะครับ เป็น exacerbate แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ สักครู่ครับ โอเคนะ เปลี่ยนเป็นคำนี้แทน exacerbation ขอบคุณค่ะ ครับผม good sorry นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ก็ใครที่ต้องการรีบ เขาเรียกว่ารีบกลับห้อง หรือว่ารีบกลับบ้าน whatever ไปนะ ให้เราทำในส่วนของ vocab ซึ่งจะอยู่ในไฟล์นะฮะ หรือจะทำในคลาสก็เป็น activity ที่ทำร่วมกันนั่นเองนะ โอเคนะ alright I hope that you guys can do it ไปที่ 2.3 นะครับ ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว เราจะรีบเรียน รีบปิดนะครับ affordable allowance investment indebtedness right expenses financial infirmity repellent willingness แล้วก็จบด้วย sarcastic นั่นเองนะครับ So everyone done for this this one right
สุดท้ายครับผม before we go นะ before we go safe อันนี้เป็น ไม่ใช่ synonym เป็น idiomatic expression นะครับซึ่งเปิดด้วย safe นั่นเอง save electricity ลองแต่งประโยคมานะครับถ้าใครดูเลขข้อหนึ่งนะ save energy save money save one strength ในที่นี้เปลี่ยน one ตัวนี้เป็น pronoun แทนเช่นนะครับ save your strength save my strength something นะครับ save someone a seat someone life something to addict save space save time แล้วก็ save yourself the trouble นะครับใครที่เสร็จแล้วอนุญาตให้ออกจาก Zoom บายบาย see you next week on site นะครับแล้วเราไปรีวิวได้นะครับเพราะเพื่อนน่าจะพิมพ์เข้ามาเกือบทั้งหมดใครที่ไม่ทัน miss class ยังไงก็มาฟิลได้นะครับตัวนี้เป็น activity ร่วมกันนะครับ
Okay, I have to finish a class just only this and see you next week สวัสดีครับบ๊ายบายครับ